Nauli sa madugong insidente, anhaloy ng daipagkakasinabutan kan duwang residente kan Purok 4, Barangay Cuyawyaw, Piuduran, Albay. Pareho pang pigdara sa Piuduran District Hospital ang duwang imbeltong persona, alagad pigdeklaraman sa ng dead on arrival. Base sa investigasyon, pasado alas 10:30 kasubanggi kan sugudon sa harongdangan Badilon ang 45 anyos na si Romel Simanes y Retiran, kan 38 anyos na si Salvador Lorenzana Jr. Ilianera. Kung sain maski may tama nin bala, nakuha pang makabalos ni Simanes dangan pinagtataga man si Lorenzana. Tama nin bala sa manlain-lain na parte kan hawak ang sinapo ni Simanes. Mantang hirarom na tinagaan man sa payo ang sinapo ni Lorenzana. Yung binaril, sa tiyan, dalawa sa tiyan, isa sa paa, isa sa kamay, at may ano siya sa ulo, may sugat sa likod na parte, may hiwa. Ito naman na si Salvador Lorenzana, yung taga niya sa ulo at may malalim na tama dito sa parting tainga. Nagluluwas sa inisyal na investigasyon kan kapulisan na antes ang insidente. Haling lamayan pauli na kuta si Simanes kaiba ang live-in partner kaini, alagad kan makatangod sa lugar kung saan nakikipag-inuman si Lorenzana, nagkahilingan nin maraot ang ambos lados. Hasta kan makauli na sinda Simanes, nag-amok na sa luwas kan harong ninda Simanes si Lorenzana. Base sa sinabi ng allegedly, nagpaputok daw ng baril si Salvador Lorenzana at lumabas naman daw si Romel Simanes at yung medyo malapit na daw siya, tinamaan naman po ito ng itak. Lugadan man sa pangyayari, ang tugang ni Lorenzana na si Dante. Napigpugulan kutaan ambos lados, alagad magin siya ang nataga man ni Simanes. Selos ang pigtutukdo naman na dahilan kan haloy ng iwal kan duwa. Pag may baril tayo, madali tayo makakagawa ng krimen. Madali tayo sa peligro. Kasi anytime pwede nating mabunot yan, lalo kung wala naman tayong training dyan. Huwag po tayong masyadong makainom tapos maghanap ng away at huwag tayong magkipagkumprontar sa dating may mga alita na kasi dyan madali ang makuha ang gulo. Pangapodan kan PNP, mas maray na iagi sa maray na ururon an anuman na daipagkakasinabutan kaysa iagi sa dahas na arog kaini na nauli isa na sa kagadanan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.